Og þetta heitir Djúkasel. Stalin stóð á öndinni, strýtning tróð á ströndinni með steppanum strýtarinn stríðandi strákstöla. Stattfullri stílista listaspíru fýrandi kýrðum grandpenninga fjárfistum með blístrandi ílum og tvístruðum ístrum í ostru bólstarðar á blístrinu bástanda. Dagstarðar af frostrósa glístranda, guðstrú og hústrú og helstræði blómstrandi berstrifni bjástrandi með blindstrandi. Lenin lá leguna línur, ljúfur, löggjafur, ljóslega og litinni líklega og lyftandi látin loðfóður aður leðtói alþjóðlið Lev Davidovits Strotski, skýrður, skátadrengur, skrásettur, skaðvaldur, skýrlinga, skeldur og skömmóttur, skýrsk og skóp á ská og skýlur og áskýlur sér skýða skvap sköpun. Nikita, þú krossfestir grattan skrattan, byndaðir pöpuls páan skrattan spattan, snöfurlega snefsinn satan snappan, berskjaldadur brest með brástvinn með bregvísi, bröndóttur, brandur, brjóstvikur og brjásamur, brilleraði brjósuglega brest með minn barðaloti. Stalín stóð á ströndu, var að troða strý. Strý var ekki troðið nema Stalín træði strý. Ein treður Stalín strý, tví treður Stalín strý, þrý treður Stalín strý, fjór treður Stalín strý. Stalín stóð á ströndu, var að troða strý. Strý var ekki troðið nema Stalín træði strý. Stalín stóð á ströndu, var að troða strý. Strý var ekki troðið nema Stalín træði strý.